in festa transfigurationis domini salvete sum nelson medina ordinis predicatorum ec es lexio sancti EVANGELII secundum marcum in illo tempore assumit iesus petrum et jacobum et joannem et ducit illos in MONTEM EXCELSUM seorsum solos et transfiguratus est coram ipsis et vestimenta eius facta sunt SPLENDENCIA candida nimis qualia fullo super terram non potestam candida facere et apparuit illis elias cum moise et erant loquentes cum iesu et respondens petrus ad iesu rabbi bonum est nos hic esse et faciamus tria tabernacula tibi unum et Moise unum et elie unum non enim sciebat quid responderet erant enim exterriti et facta est nubes obumbrans eos et venit vox de nube hic est filius meus dilectus audite illum et statim circunspicientes neminem amplius viderunt nisi iesum tantum secum et descendentibus illis de monte precepit ilis, ne cui quae vidissent narrarent nisi cum filius hominis a mortuis resurrexerit et verbum continuerunt apud se conquirentes quid eset ilud a mortuis resurgere verbum domini seis dias después toma jesus consigo a pedro santiago y juan y los lleva a ellos solos aparte a un monte alto. Y se transfiguró delante de ellos y sus vestidos se volvieron resplandecientes, muy blancos, tanto que ningún batanero en la tierra sería capaz de blanquearlos de ese modo. Se les aparecieron Elías y Moisés y conversaban con Jesús. Toma la palabra Pedro y dice a Jesús, rabí, bueno es estarnos aquí. Vamos a hacer tres tiendas, una para ti, otra para Moisés y otra para Elías. Pues no sabía qué responder ya que estaban atemorizados. Entonces se formó una nube que les cubrió con su sombra y vino una voz desde la nube. Este es mi hijo amado, escuchadle. Y de pronto mirando en derredor, ya no vieron a nadie más que a Jesús solo con ellos. Y cuando bajaban del monte les ordenó que a nadie contasen lo que habían visto hasta que el Hijo del Hombre resucitara de entre los muertos. Ellos observaron esta recomendación, discutiendo entre sí qué era eso de resucitar de entre los muertos. Palabra del Señor Caimetá gemeras Hex, para Lambane, hijo Jesús, don Petron. καί τον Ιάκωβον, καί τον Ιωάννεν, καί ανάφερει αυτούς εις όρος χυψηλών, κατηδίαν μόνους, καί μετεμορφώθε ἐμπροσθέν προσθεν αυτών, καί τα χυμάτια αυτού ἐγένετο το τα λεουκαλίαν, χωρί ακναφέους επί τες γέσου δύνα ηχούτος λεουκάναι, καί όφθε αυτοίς Ελίας, σύν Μοϊσέι, καί έσαν σου λαλούντες το Ιεσού. Καί απόκριθείς ο Πέτρος λέγει το, Ιεσού, «Ραβί, καλόν εστίν χεμάς χώδε έιναι, καί ποιέσομεν τρέις γενάς, Σοιμίαν, καί Μωυσαημίαν, καί Ελίαμίαν». Ούγαρ έδεοι τι αποκριθεί, έκφοβο γαρ εγένοντο. kai egeneto nefele episkiatsus autois kai egeneto phone ektes nefeles hutos estin hohuios mou ho agapetos akouete autou kai exapina periblepsamenoi uketi udena eidon ala ton iesoun monon me theouton kai katabainonton auton ek tou orous διεστέιλα το αυτοίς, χινα με δεν είχα έιδον διαγέσονται. Είμαι όταν ο χωριός του ανθρώπου εκ νεκρών αναστέ. Καί των λόγων εκράτεσαν προς χαυτούς, τσουτσετούντες τι εστίν το εκ νεκρών αναστέναι. Ο λόγος του Κυρίου. Dominus βοβίσκουμ Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Laudetur Iesus Christus.